والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيد الغر المحجلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المجاهدين الطاهرين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: إن الإسلام بدأ غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. قالوا: يا رسول الله، وما الغرباء؟ قال: الذين يصلحون عند فساد الناس. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الأخرى: يوشك أن تداعى عليكم الأمم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Óh lheueh taucabkan basmalah, hamdalah, shalah dan salam, nyang phon-phon that horeumat kamoe keupada dewan juri, kemudian keupada para-para peserta, umumnya keupada syedara-syedara lôn nyang geucinta lé Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin syedara-syedara lôn nyang geucinta lé Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deungon seubab meubah masa, meubahlah cara seumiké manusia. Deungon seubab canggih elektronika, sikap manusia uroe keu siuroe tan na lé guna. Peurintah Allah nyang awai jianggab luar biasa, tapi jinoe ka biasa-biasa saja. Larangan Allah nyang awai jianggab cukup meuharga, tapi jinoe karab gadôh nilai di dalam dada manusia. Maka meunyoe meunan, soe uroe nyoe nyang jeuet geutanyoe beusalah? Dari soal tersebut nyan akan lôn cuba jaweueb meulalu saboh pidato nyang ka lheueh kamoe judulkan Islam Jianggab Aséng. Syedara-syedara lôn nyang dicinta lé Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila lé geutanyoe taingat seujarah, saat phon-phon that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeurintahkan lé Allah geuyue dakwah seucara jihad. Geufeureuman lé Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Qur'an surat Al-Hijr ayat 94 nyang bunyi jih, "Bismillahirrahmanirrahim. Fasda' bima tu'maru wa a'rid 'anil musyrikin." Sadaqallahul azim. Nyang arti jih, Muhammad, ci gata dakwah Muhammad seucara jihad dan paleng lé gata daripada ureuëng-ureuëng nyang musyrik. Syedara-syedara lôn nyang dicinta lé Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bak watée nyan ureuëng teudahe-dahe mamandum. Seumiké lé ureuëng mamandum, peue ka ilhat Muhammad, peue ka punggôi Muhammad. Rupa jih teungku lamkawan nyan na Abu Lahab. Geucunggot lé Abu Lahab ngon muka nyang mirah. Pura geukheun lé Abu Lahab, "Tabban laka ya Muhammad, alihadza jama'tana?" Ceulaka kah Muhammad, peue nyoe tujuan kajak peusapat kamoe? Bak watée nyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jianggab sidroe ureuëng nyang hana warah. Jianggab sidroe ureuëng nyang tukang peuhanco agama Yahudi dan Nasrani. Dikarenakan peue mantong nyang neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jianggab aséng. Pakriban han jianggab aséng, Teungku? Di saát ureuëng Arab geuseumah sisuatu nyang deuh dikeue mata, beudôh Rasulullah pakat seumah Allah Taala nyang hana deuh bak mata. Maka jianggap aneh dan asing. Sesuai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Imam Muslim. "Innal Islama bada'a ghariban wa saya'udu ghariban, fatuba lil ghuraba." Qalu, "Ya Rasulullah, wa mal ghuraba?" Qala, "Alladzina yasluhuna 'inda fasadin nas." Nyang arti jih, phon-phon that troh agama Islam dalam keuadaan asing dan akan jiwoe lom keupada asing, maka bahagialah ureuëng-ureuëng nyang jianggap asing nyan. Para sahabat geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, soe ya Rasulullah ureuëng nyang jianggap asing nyan?" Geujaweueb lé Rasulullah, "Nyan kheueh ureuëng nyang peubuet gét dikala manusia-manusia laén teungoh rusak." Syedara-syedara lôn nyang neucinta lé Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Memang beutôi Teungku, saat phon-phon that Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neudakwah seucara jihad, jihina Rasul, jipulok Rasul, bahkan na nyang rhot ngon unta bak muka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Deungon useuha nyang brat, sampai-sampai ié mata teujôh bak mieng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adak pih meunan Teungku, Rasul neuyakini nyang neuyue lé Allah nyan adalah jalan nyang beutôi. Sampai-sampai akhé jih geubri saboh keumeunangan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keumudian harôh geutanyoe teupeue Teungku seukalian, Islam nyoe akan jiwoe lom lagée asai mula. "Wa saya'udu ghariban," neupeugah lé Rasul, akan jiwoe lom keupada asing. Pajan teuma masa nyan Teungku? Uroe nyoe ka trok Teungku. Uroe nyoe Teungku Islam ka asing. Uroe nyoe Teungku Islam ka yatim. Uroe nyoe Teungku Islam hana lé soe hira dan soe pageue. Namun, nyang that-that geutanyoe sayang, bila uroe jih Islam jianggap aneh dan asing lé ureuëng-ureuëng nyang gohlom turi agama Islam, uroe nyoe pula Teungku Islam jianggap aneh dan asing di teungoh-teungoh peungikot droe jih. Syedara-syedara lôn nyang neucinta lé Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakriban Teungku muphom Islam jianggap asing? Muphom jih ialah lé geutanyoe meurasa malée teuh, meurasa aneh dan asing di saat lé geutanyoe talakukan nyang neuyue di dalam aturan nyang na di dalam agama Islam. Dan lé geutanyoe meurasa bangga teuh di saat lé geutanyoe tapeubuet ata nyang hana geuyue di dalam aturan nyang na di dalam agama Islam. Meuseu uroe nyoe Teungku kan, tabeudôh lé geutanyoe taba mak ateueh keudè tapeudieng likot honda. Meurasa malée dan minder kareuna meudaleh ureuëng tuha nyang tapeudieng. Tapi ci keu tapeudieng sidroe aneuk dara, meutamah gairah teuh. Ulôn nyang jeulita nyang cantik rupa, brat that pede teuka meunan. Meunyoe uroe nyoe Teungku kan tamumui deungon pakaian nyang sopan, tapakée bajée kako, koko, tapakée keupiah, keunong jakrong nyang paih, si hana paih hana jiba ulée teuh. Tapi ci keu ban tapakée bajée keuren, iluweue keuren, keunong reben. Cukôp brat pede teuh, sang-sang kon lagée Ariel Peter Pan, meunan bak pikeran teuh Teungku. Tapi kon lagée nyan. Maka oleh karena demikian, syedara-syedara lôn pemuda-pemuda Islam, geutanyoe nyoe harus setia dan istiqamah dalam tajalankan aturan nyang na di dalam agama Islam. Walau le nyang hana seunang, walau le nyang kalon ngon siblah mata, jianggap aneh dan hana sopan, jipiôh lé taulan teuh, jitinggai lé rakan teuh, adak lagée nyan Teungku, bahagia tanyoe. Pakon? Karena janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pernah neupeugah lé Rasul, "Fatuba lil ghuraba," neupeugah, "Meuuntông that-that keupada ureuëng-ureuëng nyang jianggap asing nyan." Soe Teungku ureuëng nyang jianggap asing nyan? Nyang keuh geutanyoe nyang istiqamah dalam tapeurtahankan agama Islam, dalam tapeurtahankan aturan-aturan nyang na di dalam agama Islam. Maka kareuna nyan Teungku seukalian, tanyoe nyoe harôh istiqamah dalam aturan nyang ka lheueh geutetapkan di dalam agama Islam. Karena bila mana lé geutanyoe menyeleweng, bacut mantong, iman geutanyoe akan pudar, Teungku. Ulôn leubeh-leubeh masa nyang lagée nyoe nyang geutanyoe jalani, aliran-aliran sesat berbagai macam daerah geupeutama. Mudah saja lé geutanyoe untuk terbawa dengan aliran-aliran nyan. Sejarah, Teungku, pernah membuktikan, saat konfrontan agama Islam teudong di Samudra Pasè, jeuet keu saboh peunghalang bagi ureuëng Belanda untuk jitamong keunoe u Aceh. Seumike jih lé ureuëng Belanda, kiban cara geupeureuloh agama Islam nyang na di Samudra Pasè, seuhingga leumah lam pikeran jih, jiutoh salah sidroe ureuëng Belanda jikuasai peuet boh mazhab. Jijak u Samudra Pasè deungon tujuan jijak peureuloh agama Islam dari dalam. Deungon bajée jubah nyang jipakée, dari luwa seubutan deungon nan Syekh Abdul Ghaffar, tapi dari até nyang brok, geukeubah saboh nan deungon Snouck Hurgronje. Jiubah akidah deungon cara nyang beda, seuhingga agama Islam nyang na di Samudra Pasè sirna. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Syedara-syedara lôn nyang geucinta lé Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bék tahireuen lé, Teungku, masa-masa nyan akan jiwoe lom jinoe, akan jipeureuloh agama geutanyoe nyoe, seuhingga agama Islam jeuet keu saboh agama nyang jipeureubeuen lé ureuëng kafé. Suai lagée hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yusyiku an tada'a alaikumul umamu kama tada'al akalatu ila qas'atiha." Akan troh saboh masa di mana umat laén jipeureubeut gata, ibarat ureuëng-ureuëng nyang deuk jipeureubeut makanan di dalam hidangan. Syedara-syedara lôn nyang geucinta lé Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila tabuka mata takalon, memang nyata nyang geupeugah lé Rasul ka na bak geutanyoe nyoe. Islam ka jeuet keu saboh agama nyang jipeureubeut lé ureuëng kafé. Akidah bacut-bacut jiubah hingga gadôh di ateueh ureuëng donya nyoe. Memang, Teungku, Indonesia nyoe teumasok salah saboh nanggroe paleng le ureuëng Islam. Leubeh-leubeh Aceh nyang jithée deungon Seuramoe Meukah. Tapi meunyoe uroe nyoe akidah geutanyoe nyoe ka jipeukasoe lé ureuëng luwa, bék tahireuen lé, Teungku. Nanggroe nyang pernah geupeujuangkan lé Raja Iskandar Muda akan anco bak jaroe peumuda nyang hana sép iman untuk turi Allah Taala. Syedara-syedara lôn nyang geucinta lé Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka kareuna nyan, bila lé geutanyoe uroe nyoe teupeungaruh deungon aliran-aliran nyang sesat, aliran nyang pernah jipeutamong lé ureuëng-ureuëng luwa, nyang jeuet tapeusalah uroe nyoe nyang kheueh diri droe teuh. Pakon? Kareuna leupeh iman di dalam dada. Ci geutanyoe mat bak saboh keuyakinan nyang neuyue lé Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun lé geutanyoe nyoe tamudeb di akhé zameun, san akidah geutanyoe nyoe jipeukasoe lé ureuëng luwa, akidah nyang memang hana mupat asai mula, beutayakin, Teungku, dan beutabangga, geutanyoe nyoe geuanggab beutôi lé Allah Taala. Dan saboh mantong nyang peureulée geutanyoe ingat, istiqamah dalam tapeujuangkan agama Islam. Mudah-mudahan lé geutanyoe geuakui lé Allah, geutanyoe adalah ureuëng nyang dirindukan oleh syurga Allah. Maka kareuna nyan, seulalu lé geutanyoe tameulakée bak Allah Taala, "Allahummarzuqna taufiqa wal istiqamah." Ya Allah, neubi ya Allah keu kamoe nyoe taufik dan istiqamah dalam memperjuangkan agama Islam. Amin ya rabbal alamin. Maka oleh karenanya, syedara-syedara lôn, peusan daripada ulôn tuan, mari lagée nyoe tabangkitkan, tawujudkan aturan-aturan nyang na di dalam agama Islam. Mudah-mudahan geutanyoe nyoe adalah generasi Islam di masa yang akan datang. Maka dari sekian le penyampaian ulôn tuan, nyang jeuet geutanyoe cok keusimpulan jih ialah, Islam di akhé zameun akan jiwoe lom keupada aséng. Akidah bacut-bacut jiubah hingga gadôh di ateueh rhueng donya nyoe. Maka soe mantong nyang jianggab aséng bak watée nyan, nyang kheueh nyan ureuëng nyang paleng mulia di sisi Allah Taala, ureuëng nyang ka lheueh geujanjikan lé Allah untuk tamong dalam syurga Allah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.